Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты ерысты хоккейӕ фыццаг бынат бацахста хоккейон клуб Алани. Архайдтой дзы 15 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппутӕ, ӕдӕппӕтӕй аст командӕйы. Алани сӕххӕст кодта дыууын аст матчы, уыдонӕй дыууын ӕртӕйы фӕуӕлахиз. Фӕлӕ уый ӕппӕт ӕнтыстдзинӕдтӕ не сты. Цӕгатирыстойнаг командӕ бахастой ӕппӕтуӕрӕсеон турнир Золотая шайба, зӕгъгӕ, хыгъдмӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Лӕппутӕ сӕрыстыр ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрымысынц сӕ уӕлахиз. Командӕ Алания сси Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылдты ерысты хоккейӕ уӕлахиздзау. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ерыстӕм сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Сӕ ныхмӕлӕуджытӕ тыхджын уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр цӕгатирыстойнаг лӕппутӕм бантыст фӕуӕлахиз уӕвын. Нӕхи дзӕбӕх равдыстам, фыццаг бынат райстам. Зын уыди, о, фӕлӕ мӕн фӕнды ацы спорт спорты мидӕг дарддӕр ацӕуын ӕмӕ цӕмӕй Мӕскуыйы дӕр мӕ фӕнды ахъазын, мӕхи равдисын. Мӕ хоккей у тынг дзӕбӕх хъазт. Командная игра. Лӕппуты фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Командӕйы алы спортсменӕн дӕр хоккей у йӕ царды сӕйрагдӕр хъуыддаг. Сӕ ныййарджытӕ дӕр уый ӕмбарынц ӕмӕ сӕ бон цӕмӕй у, уымӕй сын ӕххуыс кӕнынц. Мӕ зӕрдӕ хъӕбӕр игъӕлдзӕгӕй ку базудтон мӕнӕ нӕ командӕ мӕ фурт рамбулдтонцӕ фиццаг бунат. Царди медӕг ӕз сабур лӕг дӕн ма ечи минути хъӕбӕр гъӕр кодтон, мӕ зӕрдӕ тонгӕ кодта еутемӕй. Клуб «Алания» ӕнтысынӕй бацархайдта цалдӕр ерысы. Ӕппӕтуӕрӕсеон турнир «Золотая шайба»-йы нӕ командӕ бахауд хуыздӕрты хыгъдмӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой фӕндзай фондз командӕйы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Нӕ республикӕйы хоккейы историйы ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕма уыд. Къуырийы фӕстӕ та лӕппутӕ фӕуӕлахиз сты Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылдты ерысты. Цыдысты сентябрӕй мартъийы онг. Нӕ командӕ йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта дыууын аст хъазты. Уыдонӕй фӕхӕсты ӕрмӕст фондз хатты. Ныр та командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕрӕсейы ерыстӕм. Там будет 8 игр за 10 дней. Ерыстӕ ахӕсдзысты 10 боны, уыдзӕни дзы аст хъазты. Тыхджын командӕтӕ дзы архайдзысты, бирӕтӕ дзы махӕй аргъджындӕр сты. Уымӕ гӕсгӕ нӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнын хъӕуы. Бакусдзыстӕм нӕ техникӕйыл дӕр. Ерысты нӕхи хорз куы равдисӕм, уӕд сӕ ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ иугонд командӕ дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ искӕй райсдзысты. Цалдӕр боны фӕстӕ спортсментӕ райдайдзысты сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнын ног бӕрзӕндтӕм. Ныр сӕ фидарӕй уырны, фидӕны ма сӕм бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Хуасдзауты Алинӕ, Томайты Аланӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.